haino Hanuman Baba Hanuman no tiprasani yaphao mankha hwnwi hani hai saikha rwphibai khwa haino hai chini tiprasa bosongni takhuk bo haino hai Baba Hanuman no mankha hwnwi bo gola tisai phunuknai manui hwlwi tisai phunuknai hwnwi bo abo phunukgani wngthang tongphijak khwa kahini sawo nung je kono manui no nung tisai mano hini sawo do engka obo nang tinai kubui de kubui ya hini chongoi kisa chikon sa manui nang kisa tisai nagira no engka norok kisa logere tongdi ang norok no bo phunugono do tamo manui nang tisa nanai tong engka bo manui nang tisagoi norok no phunuknai engka ang kubui kubui phande mangkha imango kubui kubui mukthango bodi phan mankha ang norok no phunugano engka norok kisa logere tongdi do engka obono ang asok manai kotor to tisai naiglak do engkai toi gola kupulung duita obono ang tisai nainai engkai tisamaya yago omoto ke duita tisawai nainene ang tisamano de kubui de ang phan mankha imango ana sajangmani bang kubui de mankha engka nagrano nor loge roi tongdi bidino paisuk jora do nainai di engka golang no ang tabok tui kupulung khaika do ekdom tui kathar khogoi kupulung khaika engka abono khumbori rikha Hanuman ni mungoi eko naidi tui kupulung sido naidi engkai yang naidi tui kupulung sido engkai abono eko khumbori rikha engka abono kisa tabok satrai sogano do abono kisa tabok satrai sokpa engkai kholawa ang do ani nokni kholawa ang yak omote ke kongnoi tisai phunugano engkai norok nai tongdi bidino paisuk jora do logere video paisuk jora logeri tongdi ai jotono nai tongdi do engka abono nai tongdi norok ang tabok satrai songna nai tongo o duita ingono do engkai norok nai tongdi kisa om doi magungi doi engkai norok nai tongdi ang tabok o tui gulano tui kupulung gulano ang tisawai kholao phunugono do kholao ijang waisa ki oi yang thaisa cameraman kisa sma phaidi engkai omodo oro kaisa ki khainai engka omono bo oro kaisa khainai do engkai yang kaisa ki he omoto ki oi ang kholaba to gurungnai do norok nai tongdi ang pha pharino pharia kubui de ang emango phan mangkha kisa nai negrano do kubui de ang phan mangkha mukhang emango sajangmani bang mukhang kubui de mangkha o gola sekemono kisa phunukdi kamke naide o gola hliya hingkai emon hliyo he hli mane esni ya he samay phunuk kori kisa eko naide toi kupulung sido toi kupulung se nogoi mangkha norok nogoi mangkha hingkai yang bu phunukdi cameraman yang naide do toi kupulung se nainai di norok obona ang tabok ti saboi phunukana nong buskango tei bai sang mutai no jo ye tabok kisa khulumgarano do kun nangya hauna asok sinai do hauna asai phayang hauna asok sinai kun nayang nogoi mangkha norok ang kisa marai khulumgarano do norok nai tongdi ang phunukana kisa khulumgana kisa heleng tam ti saman tong nang kisa khulumgana engka norok nai tongdi bidino paisuk jora do engkai norok nai tongdi tabok ang obono tabok he paina se tan obono tabok khola telangana hi phari cameraman khola telangana pai kono nai tongdi norok ye tore cameraman nahade toy kupulung de nai di oi phunugera tei bisa kubui dangi mango Hanuman bai phan jaka kisa tisai de mana tisai maya nagena naidi pura tui kupulung yang naidi engka obono tabok ang tisawai phunuknai norok logere tongni bidino paisuk jora do obono tabok hingga tisanai do norok nai tongni bidino paisuk jora ina hadi birai no toy kupulung tabok tisai manglak wah
naikena do try khai naikena no kisa logere tongde bidana pa sang jara do ye khaira mum deke tisa naiko tongore do oh titi sai mangalak boleh rom nai pura kere hingkai ba tisa thaini tisa man ya boleh bakana jaga thaisa tisa kado tai thaisa Beranyo nanya di t-shirt orang tabok. Oh my god. Ma nadi kaham ke nanya di. Nuk deh. Mau. Ang tabok t-shirt orang nanya nunggu makan narok. Nadi nunggu makan kaham ke nanya di. Iko. Enggak nunggu makan nadi. Ambo mata ke t-shirt orang. Ma helico kado. Helico. Hunuli cameraman tu haji lagi. Yaman huli kya? Nar nunggu mang kana. Nadi ang tahu ini tong do duita. Toy ganan. Iko. Oh ma. Lengka. Lengka do. Kubui no. Oh ma. Maun kana. Iya. Kubui do maun kana. Oh he dukada. Nor nunggu makara tui nadi. Tui pura pai di ang pai ani bagai mak lek toy. Iko na hadi. Iko. Engkai. Tui pai di ado tui pai ani bagai. Nor nunggu makana ang mak lek ya. Engkai norok video no tamong jaka kisa. Komen khai ang kubi de phan emango phan mangka hunuman phan de kano. Pura nogon nunggu makana. Tui kelai man nunggu makana norok ang pai li ado. Engkai pura bisi tomandi yang engkai iko naji engkai obono tabuk toy khoglai sinem ka oi phaji tik toy kiri hini chongna se borok do toy kiri chongna hini chong phai na tong di iko naji toy khoglai sika do iko orni sinem ka iko engkai tinini video to asinong sina jotona hambai next vlog roko mala jesilai jotona hambai kenrok nogui ni man khana tabok bo dala de ko video bo ti sai phunu khana kenrok nai tong di video no paisa ke bo tabok iko jaga go ke tei ke plang no phunu tongkha ke tabok nai di bo bahai ke or ja chalak lagi khai thang mo tatal ke tabok skip khai thang nai khai skip khai nai tabok oro manjak thaka bo sikang gola tui khibi rekha tabo iko skip khai thaka gola tui khibi skip khai tak tak esa video snamai oro tui kri kha tabok ke tui kri khai gei bo ti sanani nai kha ke omo tatal haine video snamani tatal omo hai thokai baji khlainani naibani ke norok comment tei sai khanar baidi norok le bahai ingjak omo tatal de kubi de angke to tatal nungjak khamo haine horman mutai man rok hnei sagai borok no hoirani khlaibai kha borok no mane ulta wan saurona ni rok khlaibai kha kemo ekdom tatal faltu video snamjak ke tabok tatal baji manjagai ni paikha gola tei kaisa ni asuk kom ya tesa tei bangge bo tei khai khlaigai bo ti sakha genrok comment khai sabai di tatal de kubi de amo je video khlai tongmani